Ha lerato le fedile le fedile. Ha motho a sa tlhola go batla, ha sa tlhola go batla. So ke batla go ra ke re motho o montle. O ska ba tlhola go ipona o setse motho morago ka lebaka la gore o batla gore a go rate. O ska ba iphitlhela le ka letsatsi lengwe o pateletsa motho gore a go rate. Ha lerato le fedile le fedile. Ka nako tse dingwe o feleletsa le wena o iphitlhela o dira dilo tse e leng gore di tswile mo tseleng fela ka lebaka la gore o batla gore motho a go rate. Ka nako dingwe o dira dilo tse e leng gore ha di go kgatlhe le wena. Kana ka nako dingwe motho go pateletsa gore o dira dilo tse e leng gore ha di go kgatlhe, dilo tse e leng gore di diga seriti sa gago, dilo tse e leng gore di diga setho sa gago. Mara because of o batla gore motho a go rate, because of o pateletsa motho gore a go rate a sa go batle, wa go iphitlhela o di dirile. Ka nako dingwe o feleletsa o nna le bana ba bantsi le motho mme a sa go rate, wena o dira fela gore a go rate. Lerato ha le fedile le fedile. Go na le batho ba leng gore ba dumela gore lerato ha le fedile ya ka bokhumalo. Mme wena ha e le gore santse o batla go motho a go rate, o tla bona ka di-action, o tla bona ba tle ba bue ba re actions speaks louder than words. Go na le batho ba bonang le wena gore tota ha kgamalemo ke llela kgamalemo gogodi. Lerato le fedile, lerato go lofa le fedile. Yaanong motho montle, ha lerato le fedile, tlogela go ipateletsa batho, tlogela go ipateletsa motho, tlogela go tlhola o setse motho morago ka lebaka la go batla go a go rate. Motho montle, ithate, love yourself enough to walk away. Tsamaya. Ke a leboga.